Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Maniak Mancing. Hari ini kita mancing masih di Kerawang bersama Kang Badrun. Ikutin terus videonya. Lanjut. Banyak kita pakai 3, 1 lumut, 2 cacing, 3 anak ikan mas. Kita lihat dan ada cintanya. Yang di sisi orang ada di situ tuh. Kalau kena. Pindah lokalisasi. Nah, danau mana ya, Mang? Pindah lokalisasi. Menang gabus. Sabar Jang. Kita menunggu. Kali ada ikannya. Ini kita di lokasi kedua. Nah, di lokasi ke 1 jong, yang kedua dapat gabus 1, yang ketiga di sini lagi di tempat yang sebelumnya saya mancing. Mudah-mudahan ada lagi yang keangkat. Kalau belum rezeki udah 3 spot juga hasilnya tidak memuaskan, tapi tetap sabar. Namanya orang mancing itu butuh kesabarannya ekstra. Terga kawan mancing banyak semua, pokoknya ikut terus ya video yang mancing. Terima kasih. Lokasi yang keempat. Thank you.
Benang coy, terciduk lauk mas. Ada gue jair. Top lah. Hari ini dicukupkan sekian dulu mancingnya. Besok dilanjut lagi. Ikutin terus pokoknya Maniak Mancing. Jangan lupa subscribe. Terima kasih buat yang udah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.